كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب النعت. Тахана вай باب النعت, باب الصفة олу, наӀт олу. НаӀт бохург صفة боху маьӀна ду. То есть описание юй, муьлхха цхьана хӀуманна описание. النعت تابع للمنعوت. ХӀинца и наӀт описание, иза تابع للمنعوت. То есть ша описать еш йолчу хӀуманна описуемый, цунна тӀаьхьа йовзуш ю иза боху. Мича хӀумангахь тӀаьхьа йовзуш ю иза цунна? في رفعه, рафӀ хиларгахь. Масалан, тӀаккха جاء محمد. Мухьаммад хьавеара. ХӀинца хӀара Мухьаммад манӀут ду вай. МанӀут. Мавсуф а олу цунах. То есть Мухьаммада куц хӀоттош. جاء محمد, Мухьаммад хьавеара. Муха Мухьаммад ву иза веанарг? Ӏелам стаг ву, дика стаг ву, я лераме стаг ву, я комаьрша стаг ву. الكريم. Комаьрша олу, масалан. الكريم. Кхузахь рафӀангахь тера ду кхузахь, хьажалахь. محمد рафӀ дуй? Ду. الكريم рафӀ хила деза-кх. ونصبه, насбангахь то же самое. Масалан, ахь аьлча, رأيت محمدا الكريم аьлла, хӀара сифат карим бохуш долу сифат. Муха Мухьаммад? Лераме Мухьаммад. كريم аьлла хир дара цунна. وخفضه, шен хафдангахь джарр хилча то же самое. Масалан, سلمت على محمد الكريم, الكريم аьлла, محمد كريم. Шинна и ду, джарр ду. ХӀунда ду? ХӀунда аьлча манӀут, то есть хьалха вай описать еш дерг, я описать еш волу адам хуьлийла иза, я цхьа чохь са доцу хуьлийла иза, нагахь санна цунна джарр дуй, тӀаьхьа догӀуш долу хӀокху сифате цунна йолу хьарк хир ю-кх. Домма далахь домма хир ду, то есть рафӀ. Насб далахь насб хир ду, джарр далахь джарр хир ду. Ахь аьлча, масалан, جاء محمد الكريمة аьлча, гӀалат ду иза. ГӀалат бу, ну, цхьа нахьвангахь по-любому цхьа карам йийр ю цигахь цхьа важа. Делахь а, иза вай юьйцуш йолу сифат хир дац цунах. Я ахь аьлча, масалан, جاء محمد الكريم аьлча, гӀалат хир ду иза. Цундела и сифат ша куц хӀоттош йолу ши манӀут царна соответствовать дан дезаш ду. РафӀангахь, насбангахь, хафдангахь. وتعريفه, таӀрифангахь, то есть определённый. Нагахь санна, وتنكيره, иштта неопределённый хиларгахь. ТӀаккха нагахь санна, хӀинца кху хьан боху, تقول, ахь олу, قام زيد العاقل. ХьалагӀеттира Зайд العاقل, хьекъал долуш волу. ХӀинца Зайдун хьовса вай. ХьалагӀеттинарг мила ву? Зайд ву. Зайда манӀут ду вай кхузахь, то есть описуемый ву иза. Описание عاقل. ХьалагӀеттира Зайд. Муха Зайд? Хьекъале Зайд. Хьекъале Зайда хьалагӀеттира. ТӀаккха Зайдун. ХӀун ду вай цигахь цунна? РафӀ ду. ХӀо метте дӀадиллина рафӀ ду. Зайдун аьлла. العاقل, то же самое рафӀ ду. Зайдун маӀрифа ю вай, то есть определённое состояние, хӀунда аьлча собственное имя иза определённый ма яй. Цундела العاقل аьлла го, кхузахь артикль ю. Ахь аьлча, قام زيد عاقل аьлчи, тӀаккха цунна сифат хир дац. رأيت, ورأيت суна гира, رأيت суна гира, زيدا, زيدا. Зайд кхузахь мафӀул бихӀи ду-кх вай, мафӀул бихӀи мансуб. العاقل. Кхузахь насб ду, кхузахь насб ду. Кхузахь артикль ю, то есть собственное имя хӀара определённый ю, العاقل хӀара определённый. ХӀунда ю определённый? И йоцуш ала ца мегара, ца мегара, وتعريفه ма бахи цо. Цо соответствовать дийр ду, цо описаниеца шен описуемыйга, цунца соответствовать до цо определённый состояние хиларгахь. مررت بزيد العاقل. Кхузахь со тӀехвелар хьекъале Зайдан. Масалан, Зайдин аьлла джар ду-кх вай цигахь, хафд. Кхузахь то же самое. Сифат, даима сифат шел хьалха догӀуш долу хӀуманца соответствовать деш ду иза. Нагахь санна иза цунна рафӀ дуй, хӀокхунна рафӀ хир ду. Цунна насб дуй, насб хир ду. Цунна хафд дуй, хафд хир ду. Цунна определённый состояние юй, определённый состояние хир ду. Цунна неопределённый состояние юй, неопределённый состояние. Иштта, нагахь санна двойственный юй, двойственный хир ю. Масалан, رأيت المسلمين الكريمين. مررت بالمسلمين المجتهدين. Цхьатерра. Единственное, чохь са доцуш йолу хӀума, множественное число, церан описание, единственное число женского рода хуьлу. Масалан, хӀинца множественное число чохь, масалан, ахь олу: جاء المسلمون، مسلمون، جاء المسلمون, дуккха бусулба нах бу, مسلمون множественное число. Хьабаьхкира бусулба нах, хӀинца церан муха бусулба нах бара уьш? Ӏелим, то есть церан сифат луш ду вай. Муха бусулбанаш бара уьш? جاء المسلمون، масалан, محسنون, масалан, олийтар вай. Или جاء المسلمون المجتهدين. مجتهدون, то есть. مجتهدون. طيب. Хьабаьхкира муха бусулба нах? Къа хьоьгуш бола бусулба нах. مجتهدون. ХӀара цуьнан сифат ду. ХӀоккхахь множественное число ю, хӀоккхахь множественное число ю. Кхузахь артикль ю, кхузахь артикль ю. Цундела таӀрифангахьа, то есть определённое состояниегахь цхьатерра хир ду. Кхузахь хӀара артикль яцахьара, масалан, кхузахь хӀара артикль яц, тӀаккха артикль йоцуш хир дара. جاء ال ца олуш, جاء مسلمون مجتهدون аьлла. ХӀинца вайна ала лууш дерг хӀун дара? ХӀинца, масалан, чохь са доцуш йолу хӀума, иза описать, цуьнан описание луш ду вай, множественное число ярий? Множественное число ю шуна вай юьйцуш. Единственное число, единственное число описать йийр ю. Масалан, ахь олу: قرأت الكتاب, ас дийшира жайн, хӀинца муха жайн, пайдехь долуш долу жайн ала гӀерташ ву. قرأت الكتاب المفيد. Ас дийшира пайдехь долу жайн. ХӀинца хьо ала гӀерташ ву, ас дийшира дуккха пайдехь, ас дийшира жайнеш пайдехь долу. Пайдехь долу жайнеш дийшира ас ала гӀерташ ву. Ахь олу: قرأت الكتب. Масалан, дӀаязйо вай. قرأت الكتب. ХӀинца, قرأت الكتب. Ас йийшира, дийшира жайнеш. ХӀинца كتب хӀара мафӀул бихӀи ду вай. ХӀинца цуьнан сифат дала гӀерташ ду-кх вай, муха жайнеш дара уьш, пайдехь долу жайнеш аьлча. ТӀаккха муха эр ду вай? قرأت الكتب مفيدون эр ду вай. مفيدين эр ду вай. Эр дац, цунна чохь са доцуш хӀума ю كتب. غير عاقل ю иза. ТӀаккха قرأت الكتب مفيدات эр ду вай. Вай المفيدة эр ду-кх. مفيدة. قرأت الكتب المفيدة. ХӀоккхахь множественное число ю, хӀоккхахь единственное, описание единственное число ю. Маца? Нагахь санна описуемый, то есть манӀут, множественное число далахь, цунна тӀаьхьа йогӀуш множественное число غير عاقل, то есть хьекъал доцуш, неодушевлённый хӀума ялахь, тӀаккха, или неразумный эр ду-кх вай, иштта олу Ӏарбоша. ТӀаккха цунна тӀаьхьа догӀуш дерг, цунна описание единственном числе женского рода хуьлу-кх. قرأت الكتب المفيدة. اشتريت الأقلام, ас ийцира къоламаш, الجميلة, хаза долу. الجميلات ца олу, الجميلة олий. ТӀаккха кхидӀа баха цо вайна, ХӀинца, والمعرفة خمسة أشياء. ХӀинца маърифа, определённый состояние, определённый, уьш пхи хӀума ю. الاسم المضمر, то есть иза личное местоимение ю, нахьу, масалан, أنا، أنت санна. ХӀинца хьайна сифат дала гӀерташ ву-кх хьо. Ахь бах, масалан, со цхьа миска ву ала гӀерташ ву-кх хьо, миска ву аьлла хьайна сифат луш ву-кх хьо. أنا المسكين. Олу-кх, со миска стаг, масалан. أنت الجميل, хьо хаза. ТӀаккха ال хӀунда аьлла вай, масалан, أنا المسكين хӀунда аьлла вай? Хьо сифат луш вала хьайна, хӀунда аьлча أنا бохуш ерг маърифа ма ю. Определённое состояние, цундела المسكين хила деза. Ахь أنا مسكين аьлча мубтада хабар хир ду цунах. والاسم العلم, иштта собственное имя, иза маърифа ю, иза определённое состояние, Зайд. Масалан, адамийн цӀе ю Зайд, Макка. والاسم المبهم, иштта странаш, масалан, церан цӀераш, городаши цӀераш, тӀаккха хиши цӀераш, разные, тӀаккха Нил, Фурат, дӀа а схьа. Уьш шаерш собственный именаш ю. Масалан, ахь олу, مكة المكرمة. مكة مكرمة ца олу. Иштта аьлча мубтада хабар хуьлу. Ахь مكة المكرمة аьлча, лераме, сийлахь Макка олу. То есть, المكرمة олу. ХӀунда? ХӀунда аьлча مكة иза маърифа ю, собственное имя йолун дела. والاسم المبهم. Иштта исм мубхам ю. Исм мубхам иза указательный местоимениеш ю. ТӀаккха هذا، هذه санна. Иштта هؤلاء ю, الذي, уьш. والاسم الذي فيه الألف واللام. Масалан, аьлча, масалан, هذا الكريم олу. ХӀара лераме, лераме хӀара, масалан. ТӀаккха цунна хьо сифат луш валахь, цул тӀаьхьа догӀуш дерг артикль йолуш хила езаш ду. ХӀунда аьлча иза маърифа йолун дела. والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام. Иштта, масалан, исма шенгахь алиф лам долчул, то есть ال артикль йолчул. الرجل، الغلام, иза определённое состояние. وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. Иштта хӀокху йиъаннах цхьаьнга отнести йина йолуш йолу хӀума определённый хуьлуш ю. Масалан, ахь аьлча, أنا. ХӀинца сан къолам, قلمي аьлча, сан къолам элира-кх, قلمي аьлча. Определить би-кх хьайн хилар царна. Къалам маърифа хили вай. Я, масалан, ахь эли Зайди, Зайди отнести яхь, идафат яхь. Масалан, هذا كتاب زيد. ХӀара жайна Зайди ду. كتاب زيد аьлчи, китаб определённо хили вай. ХӀунда аьлча Зайдига отнести дина ахь иза. Иштта кхидӀа. والنكرة, накира хӀун ю тӀаккха? كل اسم شائع في جنسه. Иза хӀора исм ю иза ши вид хьагойтуш йолуш йолу. لا يختص به واحد دون آخر. То есть цхьа определённый цхьа хӀуманца связанный йоцуш. Масалан, аьлча جبل. Лам. Иза лам аьлчи цу кӀел йолуш дуккха вийдаш ю. Лам Ухьуд хила йиш ю, Ӏарафа хила йиш ю, Казбек хила йиш ю, Эльбрус хила йиш ю, дуккха ламнаш ду цу кӀел долуш, джабал аьлча. Цхьаьнца особенно къаьстина доцуш. وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه. ТӀаккха и накира мила ю хьуна, хӀун ю хьуна аьлчи, и ал тӀеоьцуш йолу, мел йолуш йолу, ал артикль тӀе мел оьцуш ерг, иза накират ю-кх. Иза накират хила йиш йолчух, масала, الرجل. Ал дӀадаккхал хьалха, رجل. الفرس. Ал дӀадаккхал, فرس. هذا, масала, ал هذا олийла дуй дац, хӀунда и маърифа йолун дела, накират йоцун дела. Цундела накират ван бай тӀеоьцуш дац ал. И тӀеэцчул тӀаьхьа уже накират йолчух дӀа а йолий, маърифат хуьлу иза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.